Welcome. Welcome. Va bene. Game on! Lì che se vuoi sto scrivo dopo. Strajně to jsou. Tam ty jdou.
Fin spisse. Det är viktigt att filma så långt som jag har. Sista är några fortsatt att göra. Mm.
igjen. Det var ikke bare på det. Men vi ser på hva det er. Her er det en lang. Ja, hva er det på? Nei, det er på den fjørkekrønne saken. Det er fjørkekrønne saken. Hva er det? Ja. Ja, så pratar du med den här. Ja, ja. Ja, det är ju inte engelska. Nej. Jag får det på den där. Nej, jag får se. Ja, den som tänkte att du ska Vakre filer, det der. Ja, god track på 18 biler. Ja. Ligger du av 10 nå? Vi på 20, vi på 13, vi på 12. Ja, nesten bra. Ja, bra. 80. Sliter med dobbeltskjulig, altså. Dobbelt. Åh, den har vei. Men? Zero. Det hero. Alle gode ting tre ute, Jørgen. Tre, ja. Ja.
trodde jeg drakk dobbelt 16. Det går an på båret.